Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj tim 14 xyoo 2026. Kuv Nom Huab Yaj zoo siab hnub no muaj caij muaj nyoog yuav rov qab los tham pem saum huab saum cua nrog peb sawv daws dua. Hnub no kuv yuav los mus coj peb sawv daws sib tham me ntsis txog ib nqe lus xws li nram qab no, hais txog ntawm peb keeb kwm Hmoob ne tshwm sim qhov twg los. Ua li no nws puas tseem ceeb rau koj yog koj yog ib tug tub Hmoob? Ua li ne hais txog ntawm koj tsev neeg keeb kwm, koj ho puas paub thiab nws ho puas tseem ceeb rau koj nrog rau koj tsev neeg? Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yom, uas nyob rau lub sij hawm tam sim no uas kuv ntseeg lawm hais tias cov laus neeg xws li yog tej niam tej txiv rau peb cov no mus rau nej sawv daws, feem ntau lawv yeej paub txog peb Hmoob keeb kwm thiab lawv yeej paub txog lawv tsev neeg li keeb kwm hais tias los li cas rau li cas. Tab sis kuv ntseeg lawm hais tias nyob rau tiam tshiab xws li cov hluas zog peb cov no mus rau peb tej me tub me nyuam, lawv ib txhia paub los kuj paub, tab sis kuv ntseeg lawm hais tias feem coob yuav tsis paub txog peb Hmoob li keeb kwm, thiab hais txog kiag ntawm lawv tsev neeg li keeb kwm los tej zaum lawv twb tsis paub zoo lawm thiab na. Es yog li no hnub no kuv yuav coj peb los sib tham txog peb Hmoob li keeb kwm me ntsis thiab yus tsev neeg li keeb kwm. Es yog nej cov ho paub lawm los haj yam zoo, es nej cov ho tsis tau paub los vam thiab cia siab hais tias tom qab nej mloog daim video no tag, es nej sawv daws yuav rov qab mus noog txog nej tej niam tej txiv tej coj noj coj ua, hais txog peb Hmoob li keeb kwm thiab nej tsev neeg li keeb kwm hais tias los li cas rau li cas, es kom sawv daws thiaj khaws tau peb Hmoob tej dab neeg no qhia rau tej yau tej xeeb leej xeeb ntxwv rau lub neej yav pem suab. Hais txog li ntawm peb Hmoob li keeb kwm, nyob rau hauv Suav cov neeg txawj ntse thiab luag cov neeg tshawb fawb, lawv yeej sau tseg rau hauv tej ntaub tej ntawv lawm hais tias peb Hmoob tshwm sim nyob rau Suav teb muaj li ntawm 5000 tawm xyoo dhau los lawm. Tsis tas li ntawd xwb, tej pog tej yawg koob, tej pog tej yawg tej niam tej txiv, lawv yeej ib txwm hais ua ntu zus los mus qhia rau ib tiam rau ib tiam hais tias peb Hmoob yog tshwm sim nyob rau Suav teb. Thaum peb Hmoob ua lub neej nyob rau Suav teb ntawd, peb Hmoob yeej nyob ua ntu zus los mus, tab sis peb Hmoob kuj tsis nrog luag muaj koob nto npe. Los mus txog rau xyoo 2600 BC ntawd, nyob rau lub sij hawm ntawd, yawg hlob Tshis Yum los yog txiv yawg thiaj li tau sawv los coj Hmoob. Raws li Suav tej ntaub ntawv teev tseg hais tias txiv yawg los yog Tshis Yum ntawd kuj yog ib tug Hmoob uas nws yog ib tug coj rau ntawm ib pab neeg Hmoob uas muaj lub npe hais tias Cuaj Lig. Mas yog li no nws thiaj tau sawv los coj Hmoob, kuj tau sawv los mus tawm tsam txog nom tswv Suav hais txog lawv txoj kev coj thiab lawv txoj kev uas los mus tsim kho lub teb chaws. Mas yog li no nws kuj sawv los coj peb Hmoob tua nrog Suav ntau niaj ntau zaus. Zaum kawg uas nws tua yeej Suav yog nyob rau hauv kob tsov rog Zuj Luv, lawv kuj tua yeej Suav nyob rau zaum ntawd. Ces dhau qhov ntawd los mus huab tais Suav lawv kuj pom tau hais tias txiv yawg kuj yog ib tug neeg uas tauj tab nom tswv Suav. Nws kuj yog ib tug neeg ntse, nws kuj yog ib tug neeg txawj ntaus riam ntaus hlau ntaus txuas ntaus ntaj, thiab nws muaj lub laj lwm tswv yim zoo heev hais txog kev tiv thaiv nws haiv neeg. Es yog li no, hais txog ntawm tsoom Hmoob sawv daws lawv kuj pom tau hais tias nws yog ib tug niam tus txiv uas coj zoo, thiab nws yog ib tug neeg txawj ntse, es nws coj tau peb Hmoob ua rau Suav muaj qhov ntshai peb tsoom Hmoob sawv daws. Nyob rau lub sij hawm uas txiv yawg Hmoob coj peb Hmoob ntawd, peb Hmoob kuj nyob rau cov zos nyob rau Suav teb ntawd hu ua Huaj Pej, Jiaj Xeej thiab Hu Naj ib thaj tsam ntawd. Txij li xyoo 2500 BC tom qab ntawd, txiv yawg Hmoob lawv kuj tau swb rau Suav. Ces yog li no Suav kuj tau tuaj ntes tau txiv yawg Hmoob coj nws mus tua pov tseg lawm. Mas yog li no peb tsoom Hmoob sawv daws thiaj li muaj txoj kev ntshai, sawv daws thiaj li tawg ua pab ua pawg, sawv daws thiaj li khiav mus rau qab teb ntawm Suav teb dua ib zaug ntxiv thiab. Thaum sawv daws khiav mus nyob rau qab teb Suav teb ntawd, sawv daws thiaj mus nyob rau lub zos Kuaj Tsuj. Dhau qhov ntawd lawm kuj yog mus nyob rau lub zos Yuj Nas thiab Kuaj Xeej nyob rau ib thaj tsam ntawm qaum dej leb dej ntsuab. Dhau ntawd ua ntu zus los mus, peb Hmoob cov coj noj coj ua tom qab txiv yawg Hmoob ntawd nws kuj muaj coob leej ntau tus, xws li yog Yaav Xyoov nyob rau xyoo 900 BC ntawd. Tsis tas li no xwb, dhau li ntawd los mus kuj muaj yawg Vwj Paam Tseej, nws kuj tau sawv los coj peb haiv neeg Hmoob nyob rau xyoo 1100 ntawd. Dhau li ntawd los mus nws kuj muaj ib tug coj hu ua Yaj Dam Wen, nws kuj tau sawv los coj thiab los tuav peb Hmoob nyob rau xyoo 1400 ntawd. Tsis tas li no xwb, dhau li ntawd los mus kuj muaj ib tug coj ntawm peb haiv Hmoob nyob rau Suav teb muaj lub npe hu ua tias Xeej Saj, nws kuj tau los coj nyob rau xyoo 1700 ntawd. Txij li ntawd los mus nyob rau xyoo 1800 ntawd, Tsaab Xyooj Mej kuj yog ib tug thawj coj ntawm peb haiv neeg Hmoob nyob rau lub caij lub nyoog ntawd thiab. Dhau li ntawd los mus txog rau xyoo 1735 ntawd, xws li yog huab tais Suav uas yog Qing Dynasty kuj tau los kav lub teb chaws Suav. Nyob rau lub caij ntawd, tus huab tais Tsheej Loos kuj yog tus los mus coj los mus tuav lub teb chaws. Mas yog li no lub caij nyoog ntawd kuj muaj ntau tsav ntau yam, nom tswv Suav lawv kuj tau los tsim kho lub teb chaws Suav. Tsis tas li no xwb, lawv kuj tau los txwv tsis pub neeg ua phem. Lawv xav kom txhua txhua haiv neeg nyob rau lub Suav teb tig los ua laj mej pej xeem Suav thiab los coj Suav kab lis kev cai thiab los ua neeg Suav. Nyob rau lub sij hawm no tsoom laj mej pej xeem nyob rau Suav teb ntawd txawm hais tias yog neeg Suav thiab tsis yog neeg Suav los ib txhia feem coob lawv tsis nyiam nom tswv txoj kev coj li no, ces thiaj li muaj tej tsov tej rog ua ntu zus los mus. Ces lub sij hawm no thaum nom tswv Suav tuaj caij tsuj tsoom laj mej pej xeem sawv daws, ces Hmoob kuj muaj txoj kev ntshai, ces Hmoob thiaj li tawg dua ib ntus, sawv daws tawg mus nyob qab roob qab ha. Dhau ntawd los mus peb Hmoob feem coob thiaj li tau los mus poob rau lub zos Vam Saa uas tam sim no peb paub thiab muaj lub npe hu tias Paj Tag Lag. Tom qab peb Hmoob khiav los mus nyob rau lub zos Vam Saa Paj Tag Lag ntawd, peb Hmoob feem coob yeej nyob rau lub zos ntawd tab sis ib txhia los mus nyob rau ze ze rau ntawm dej liab dej ntsuab ntawd. Ces nyob rau xyoo 1796 ntawd, tus huab tais Suav uas yog Tsheej Liaj kuj tau sawv los tuav lub teb chaws, mas lub teb chaws kuj kub ntxhov heev. Mas yog li no, tus huab tais Tsheej Liaj ntawd nws kuj tau los tawm xov xwm thiab tshaj tawm rau tsoom laj mej pej xeem sawv daws hais tias txwv txiav tsis pub leej twg yuam cai. Ib qho uas yuav kom ua tau xwb xwb mas yog txhua txhua haiv neeg nyob rau lub teb chaws Suav yuav tsum los ua neeg Suav, yuav tsum hais lus Suav, yuav tsum xyaum Suav kab lis kev cai, kom raws li huab tais Suav thiab nom tswv Suav txoj cai uas lawv tau teev tseg es tsis pub leej twg yuam cai. Qhov no haj yam ua rau peb tsoom Hmoob sawv daws muaj kev poob siab, peb tsoom Hmoob sawv daws muaj txoj kev ntshai tsam ib ntsis nom tswv Suav yuav tuaj caij tsuj sawv daws. Thiab dhau ntawd los nyob rau lub caij ntawd, kev ua noj ua haus tsis raws siab xav, vim yog nom tswv Suav tuaj caij tsuj lawv kuj sau se loj heev. Ces yog li no tej niam tej txiv lawv khwv tsis tau noj tsis tau haus, khwv tau los tsis txaus mus them se, khwv tau los tsis txaus nom tswv Suav uas tuaj muab sau tag lawm. Mas yog li no feem coob thiaj muaj kev txhawj xeeb txog lub neej rau peb Hmoob. Ces yog li no dhau ntawd los mus, ces peb tsoom Hmoob sawv daws thiaj li nyob tsis taus rau sab qab teb Suav ntawd, es peb tsoom Hmoob sawv daws thiaj li khiav tawm lub qab teb Suav ntawd los mus rau Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb thiab Phab Mab teb. Raws li keeb kwm hais tseg, nyob rau xyoo 1812 ntawd, thawj thawj pab neeg Hmoob tau khiav los poob rau Xam Nwm teb chaws Nplog ntawm qaum teb ntawd, peb Hmoob cov tsawg thiaj li tau khiav los mus rau Nplog teb qaum teb ntawd. Ib txhia kuj tau khiav los mus rau Nyab Laj teb, ib txhia kuj tau khiav los mus rau Thaib teb, ib txhia kuj tau khiav los mus rau Phab Mab teb. Es peb Hmoob thiaj rov qab los mus nyob sib roj sib raws tsim noob neej Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog. Yog li no ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hais txog ntawm peb keeb kwm Hmoob, kuv tsuas muab tham me me los tso tseg xaus li no xwb. Ntxiv qhov no rau yav tom ntej, kuv yuav coj peb los mus sib tham ncig txog keeb kwm ntawm kuv tsev neeg thaum pib thiab los mus txog rau niaj hnub nim no hais tias yog los li cas rau li cas. Hais txog li ntawm keeb kwm ntawm kuv tsev neeg, raws li kuv pog kuv yawg thiab kuv niam kuv txiv lawv tau tham rau peb cov me tub me nyuam sawv daws, kuv pog kuv yawg Koob thaum ub nyob rau Suav teb ntawd yog kuv yawg Nkaj Zeb Yaj. Nyob rau sab Suav teb ntawd lub caij ntawd lub teb chaws tsis tiaj tsis tus, kuv yawg Nkaj Zeb ntawd kuj ywg laib kuv yawg Vam Lwv thiab nws ib tug kwv uas zoo nkaus li hais tias tsis tshua pom kev. Ces vim yog nom tswv Suav muaj txoj kev khoo nruj heev, kuv yawg Nkaj Zeb thiaj li txiav txim tso kuv yawg Vam Lwv thiab nws tus kwv ntawd nrog tsoom kwv tsoom tij cov neej cov tsav sawv daws sib roj sib raws khiav los mus rau sab Nplog teb. Thaum lub sij hawm lawv los mus ntawd txoj hmoov kuj muaj, ces kuv yawg Vam Lwv lawv thiaj los poob rau sab teb chaws Tuam Phuv Pham Npun uas nyob rau sab qaum Xam Nwm lub sij hawm ntawd thaum lawv los poob rau lub teb chaws ntawd, lawv kuj yog txom nyem heev. Nyob rau lub sij hawm ntawd, vim yog kam noj kev haus tsis raws siab xav, peb cov niam cov txiv, cov coj noj coj ua, cov paub dab paub qhua, feem coob lawv thiaj li tau khiav los rau sab Xam Nwm ntawd tag lawm. Thiaj li tseg kuv yawg Vam Lwm thiab lawv ob peb yig nrog cov neej cov tsav nyob rau sab teb chaws ntawd xwb. Nyob nyob los mus kuv yawg Vam Lwm kuj los mus yug tau kuv yawg Num Yig thiab nws ib tug kwv hu ua Nyiaj Nchaiv. Tsis ntev tom qab no kuv yawg Num Yig kuj loj hlob tuaj mus, nws kuj txawj kuj ntse, kuj sawv los ua tau ib tug phes. Raws li kuv txiv thiab kuv yawg lawv tham mas phes no mas kuj yog ib tug loj tshaj ib tug nais npab. Nws kuj los kav tau ob peb lub zej lub zos nyob rau sab teb chaws ntawd. Tom qab no vim yog sab teb chaws ntawd kam noj kev haus kuj tsuag tsis raws li lub siab xav, ces kuv yawg Num Yig lawv thiaj li tau txiav txim khiav tawm lub teb chaws ntawd tom qab kuv yawg Vam Lwm tau tso lawv tseg. Lawv thiaj li tau los mus rau sab Loos Phob Npas, tab sis kuj ho los tsis txog rau sab Loos Phob Npas thiab. Es kuv yawg Num Yig lawv thiaj li los mus poob rau sab Loob Pum Tsua Liab. Es lawv los mus nyob rau lub teb chaws Loob Pum Tsua Liab ntawd, kuv yawg Num Yig lawv los nyob rau ntawd thiaj li tau los yug tau kuv txiv txiv uas yog kuv yawg, kuv yawg Vam Lwm nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces kuv yawg Vam Lwm thiaj li mam li los coj peb cov kwv cov tij nyob rau lub caij ntawd nyob rau sab Loob Pum Tsua Liab. Es kuv yawg Vam Lwm yog tus tub hlob, ces nws kuj sawv los ua ib tug nais npab coj sawv daws nyob rau lub caij ntawd. Dhau ntawd los mus, kuv yawg Vam Lwm thiaj li tau los mus yug tau kuv txiv lawv coob leej ntau tus kwv tij. Kuv txiv Fav Ntxawg Yaj yog tus tub ntxawg ntawm niam loj tus tub. Es kuv yawg kuj muaj coob leej ntau tus poj niam, es kuj yug laib ob peb tug kwv tij. Ces peb sawv daws thiaj li los nyob rau sab Loob Pum Tsua Liab ntawd, mam li los yug peb cov no thiab kuv ib co kwv cov tij uas a nyuj ib yam li kuv nyob rau sab teb chaws ntawd coob leej heev. Es peb ib txhia kuj tuaj tau rau lub teb chaws Amelikas no thiab. Es peb thiaj li los nyob rau sab teb chaws ntawd txog ntua rau xyoo 1976 thaum lub teb chaws tawg. Thaum lub teb chaws tawg ntawd txoj hmoov kuj tsis muaj, kuv txiv cov kwv cov tij coob leej ntau tus kuj tau tag sim neej vim yog txoj kev ua tsov ua rog. Es yog li no nyob rau xyoo 79 ntawd kuv txiv lawv thiaj li txiav txim coj peb sawv daws khiav tawm lub teb chaws Nplog. Peb thiaj li tau txiav txim siab los mus rau Thaib teb. Es peb thiaj li los mus nyob rau lub yeej thab nam tawg rog nyob rau tim Thaib teb hu ua Vib Nais. Peb los txog tid xyoo 80, peb thiaj nyob txog ntua rau xyoo 87 ntawd. Es peb mam li tuaj rau lub teb chaws Amelikas no nyob rau xyoo 87 ntawd. Es peb twb tuaj lub teb chaws no yuav luag tau 40 xyoo lawm tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ntawm peb tsev neeg no, peb yog Hmoob Yaj cuaj txig, es muab tham ib nyuag nqaim zog tab sis nej sawv daws txhob xav li cas. Niaj hnub nim no peb Hmoob Yaj ces yog ib tug xwb. Tab sis thaum kuv muab tham li no lawm ces kuv xav kom kuv muab tham kom ntxaws me ntsis. Es peb yog Hmoob Yaj cuaj txig yog los qhov twg los? Yog los ntawm tus npua dab roog na. Es sawv daws yeej paub lawm. Ntxiv ntawd hais txog ntawm nyuj dab peb yog 13 txig peb ntsau. Es muab tham li no rau tej yau, tham li no rau cov ho tsis tau paub los kom sawv daws ho paub. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, kev sib tham hnub no kuv tsuas muab tham me me los xaus li no xwb, tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog. Es nej cov ho paub txog nej li keeb kwm lawm los haj yam zoo. Es cov hluas, cov tiam tshiab tam sim no leej twg ho tsis tau paub txog nej li keeb kwm, tsim nyog lawm nej yuav tau mus noog nej niam nej txiv nej pog nej yawg, es khaws nej tej keeb kwm no tseg rau nej tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv. Nyob nyob leej twg tsis xav paub los tsis ua li cas, es nyob nyob leej twg ho xav paub los nej thiaj li tau qhia pub rau lawv na. Es yog li no, hnub no kuv tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias kuv tau ntsib sawv daws dua lwm niaj lwm zaus. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua.